Lagi ya? Iyâ. Ghellâ'. Apa nih gitar? Biyasa kan. Gitar pegghâ' rè sèttong ya. Tao, cè' rèng makana dina apa kakan bânnè tabu. Andi' roko', San? Yâ, kèng colo' kèya marè ngakan. Bâdâ, yâ, kèng karè sèttong karo kadhibi'. Arè, yâ. Palang nasib pengangguran ta' dâ' iyâ. Pèssè ta' andi', cewek ta' andi', karo otang po'-tompo' èku-tuku. Ta' iyâ, pas bilâ sè sukses arèya? Karo lako dâ' iyâ to', ngakan tèdung, ngakan tèdung, ta' andi' apa. Bâdâ remma polè, lako ta' andi' lako. Nyarèya ka Sorbhâjâ, ta' dik nemmo lako. Arowa bâdâ lako. Bâjârânna larang, sabulânna sa-M. Andâ' kakè, yâ. Ko, ma' larang, kèra. Alako apa? Ma' ta' mayu alako. Lako nyèkat ghigina bâjâ. Adâ, iyâ ma' iyâ ta' sèngko lako apa. Ta' iyâ. Ma' ta' ghigina kakè jârèya sikat ma' ta', mè' ta' bâu. Jhâ' dâ' iyâ, Rasal, bercanda. Mara roko'na jiyâ join kadhuwâ, yâ colo' parpancèya. Roko' sèttong pangara ghi' ènyè'-ènyè', ah. Èpakaraddhuwâ tello arè, lèlo angenna. Nasib, nasib. Mara rapa, Sal? Iyâ, Ma. Ghântèyan, lho. Toya' roko'na karè sèttong, adâ' polè. Mana? Mara, Sal, ghântèyan. Arassa. Nyi', nyi'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ko, ma' andi' roko', kèya? Dhu mara pangampongnga, yâ, kèng marè ngakan colo' cèya padâna tapok cèna. Roko' andi' sèttong, la karè sarèya, ghi' kadhuwâ, paghi' kakè ngampongnga polè. Ta' iyâ kakè, Don, ma' ta' arowa mèsel bâko celleng. Ma' arsaran kèna. La berri', Jek, tako' kang sè nangès. Polana rèya mon nangès tadâ' tambhân, Jek, mon ta' dulâ mellèaghi jhâjhân. La dâ' iyâ, arè bâru sè kocè' kanca dâ' rowa. Sènga', jhâ' abi' jiyâ. Cerempè' kakè, mon la èberri' roko'. Pènter jiyâ mon soro pos ngapos, è. Bân sipin ta' toman ngèbâ roko'. Engko' bilâ polè mon ka kanca rèya, Ka'. Ko' la jhâ' mènta bulân bi' bintang. Abo, jhâ' abi' roko' jiyâ, padâ pamèlo sè laèn rèya. Don, engko' pamèlo jiyâ, ma' kadhâ' pas èkadhibi'ânna. Ijâ mangkan nyaman kèna, marè ngakan rowa engko'. Nyaman-nyaman kèng jhâ' abi'. Huh, sè la karè ngarè' è bârâ' remma arè buwâng. Sabellum engko' saporan ka kakè kabbhi, engko' dânna' rè andi' maksod apamètana ka kakè kabbhi. Dâmma, Don? Matèya kakè. Engko' rè serius, kèna. Sanyatana atè rè berrâ' adina'aghi kakè kabbhi. Serius kakè rè, Don? Mon kakè lakar-lakar ongghu alakowa, Don, tang pessen karo sèttong, Don. Jhâ' kaloppaè engko' bi' Joko rè, Don. Sè salalu apolong, Don. Mon ko' rè ta' kèra loppa ka kakè kabbhi, kèna. Teman seperjuangan, rumah bujang selalu kukenang. Tè-ngatè, Don. Sènga' bhâjheng è dhisana orèng dhiyâ. Sènga' mon sukses, otang sè duwâ buru serrèng. Ghâmpang, Jek, mon karo jârèya. Du'aaghi bhâi è dhisana orèng mandhâr salameddhâ bân suksessa. Doaku selalu menyertaimu. Amin. Dhâddhi engko' bi' Faisal ghi' nonggu, yâ, Don? Iyâ, dinah bâ sabbhâr. Aku pasti kembali. Tè-ngatè, Don. Dimma bâ'na adâ'? Engko' asapora'aghi ka bâ'na adâ'. È dâlem. Bah, engko' saporana, yâ, engko' èntar marantau. Tè-ngatè. Ya Allah, èdina'aghi ongghu bi' Doni satèya. Sa iyâ, pas sapa sè kabbhi ro-soro bânnè Doni? Sa iyâ, pas sapa sè nabu' bulung kèmon mon tadâ' Doni? Kawan, perpisahan ini bukanlah akhir dari segalanya. Aku pasti kembali untuk selalu bersama. Ribuan kisah tak akan kulupakan begitu saja. Kenangan bersamamu akan selalu kuingat. Air mata ini jadi saksi bisu persahabatan kami. Mungkin tak ada lagi canda tawa bersamaku di sini. Hanyalah bayangan yang selalu ada. Kawan, aku tahu perpisahan ini sangatlah menyakitkan. Seandainya waktu bisa kuputar, tak akan menjadi begini. Kawan, jangan bersedih. Jika kalian bersedih, aku ikut bersedih. Hapuslah air matamu, kan kubawa kesuksesanku bersamamu. Ingatlah selalu, di sini ku merindu. Doakan yang terbaik, kawan.